The walk smells amazing. But this line is moving so fast. I'm definitely gonna panic. ไม่ต้องกลัวค่ะ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว It means don't be afraid. Easy for you to say. The vendor is moving at the speed of light. Look at those spatulas fly. ป้าแดงใจดีค่ะ เป็นคนกันเอง ป้าแดงใจดี ป้าแดงใจดี It means Auntie Daeng is kind. Okay, Auntie Daeng is kind. But what if I order wrong and hold up the entire street? หิวไหมคะ หิวไหม หิวไหม It means are you hungry? Yes, I am incredibly hungry. I absolutely need pad thai right now. งั้นเอาผัดไทยไหมคะ เอาผัดไทย เอาผัดไทย It means want pad thai. Definitely. That first word means to want or take. So I want pad thai. But I want it with egg. ใส่ไข่ค่ะ ใส่ไข่ ใส่ไข่ It means add egg. Okay. The first word is to put or add. And the second is egg. ใช่ค่ะ ผัดไทยใส่ไข่ They sound so similar. Put an egg. How do I not mess this up? ใส่เสียงเอกค่ะ Right, the word for put has a low tone. You drop your voice. Like a heavy sigh. ไข่ก็เสียงเอกค่ะ Oh, the word for egg is also a low tone. So both drop. Let me try it slowly. ใส่ไข่ ใส่ไข่ It means add egg. Drop. Drop. เก่งมากค่ะ ออกเสียงชัดเลย เก่งมาก เก่งมาก It means very good. Thank you. But wait, I need to be polite so Auntie doesn't yell at me. ผู้ชายพูดครับ ค่ะ Cup. It means male polite particle. Right. Men use that particle at the end to be polite. Women use a different one. ถึงคิวเราแล้วค่ะ พร้อมไหม ถึงคิวเราแล้ว ถึงคิวเราแล้ว It means it's our turn. Oh no. It's our turn. The pressure is on. เอาอะไรจ๊ะ พ่อหนุ่ม She's looking right at me. Deep breath. Ben, you got this. เอาผัดไทยใส่ไข่ครับ เอาผัดไทยใส่ไข่ครับ It means I want pad thai with egg, please. I did it. I said the whole sentence. ได้เลยจ้ะ ผัดไทยใส่ไข่หนึ่งที่นั่งรอก่อนนะ Wow. She understood me perfectly. She's cracking the egg right now. เห็นไหมคะ ไม่ยากเลย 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 It means not difficult at all. You're right. Not difficult at all when you break it down into pieces. หอมไหมคะ หอมไหม หอมไหม It means, does it smell good? It smells incredible. The roasted peanuts, the tamarind. I'm drooling. เสร็จแล้วจ้ะ ร้อนๆเลย It's ready. Wait. The most important part. How do I ask how much it is? เท่าไหร่คะ Right? That's what you would say. But for me, I use my particle. เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่ครับ It means how much is it? Let's see what she says. 50 บาทจ้ะ 50 baht. That is such a good deal for hot, fresh street food. จ่ายเงินสิคะ Right. Paying. Here you go. Auntie, keep the change. Wait. Do we tip here? ไม่ต้องทิปค่ะ ป้าเขาไม่มีทอน Ah, right? Tipping isn't really expected at street food stalls. Here's exactly 50. ขอบใจจ้า ทานให้อร่อยนะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
It means thank you so much. Okay, Molly, to grab a table. อร่อยไหมคะ Let me squeeze this lime first. Okay. Taking a bite. อร่อยมากครับ อร่อยมากครับ It means very delicious. Oh wow. This is the best pad thai I've ever had. Getting the egg was the right choice. คราวหน้าสั่งให้มะลิดีไหมคะ Next time order for you? You got it. I am officially the pad thai master now. If you want to order amazing food in Thailand, remember the formula. The word for want, the food name, and your polite particle. อย่าลืมกดติดตามนะคะ That's right. Subscribe to Thai Talk for more everyday Thai phrases. See you at the next food stall. สวัสดีค่ะ Sawadee krap. Sawadee krap. It means goodbye. Bye.